Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Фынддӕсӕм майы Ирыстон бӕрӕг кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Нысангонд ӕрцыди 2003 азы Цӕгат Ирыстоны уӕды президент Дзасохты Алыксандры уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Бон хуымӕтӕджы взӕрст не рцыд. 1899 азы фынддӕсӕм майы фыццаг хатт мыхуыры рацыдис ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырд «Ирон фӕндыр». Ахуыргӕндтӕ куыд банымадтой, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл дзурынц 500 000 адӕймагмӕ хӕстӕг. 2009 азы та ЮНЕСКО ирон ӕвзаг бахаста, фесӕфӕнӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы ӕвзӕгты хсӕнмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ нын ныууагътой хъӕздыг ӕмӕ тынг рӕсугъд ӕвзаг. Махӕн та нӕ хӕс у уый бахъахъхъӕнын. Уадз ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг парахат кӕна ӕмӕ кӕддӕриддӕр хъуыса ирон аив ныхас. Цӕгат Ирыстон бахауд социалон-экономикон райрӕзты рейтинг аутсайдерты хсӕнмӕ. 85 регионы хсӕн бацахстам 78 бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рейтингы дыууӕ рӕнхъы уӕлдӕр фестӕм, фӕлӕ уӕддӕр аутсайдерты бынат нӕ уӕгъд кӕнӕм. Фарон бацахстам ӕстайӕм бынат. Рейтинг аразгӕ эксперттӕ фӕнымайынц регионы экономикӕйы райрӕзт, пайдаджын куыстуӕтты нымӕц, базарады зилдух, цӕрджыты мӕлгӕдзинад, ӕгуыстдзинад ӕмӕ ӕндӕр ӕвдисӕнтӕ. Сан-Маринойы Беслӕны теракты амӕттӕгтӕн цы цыртдзӕвӕн и, уый автор Ренцо Вендийы фӕнды монументы къопи балӕвар кӕнын Цӕгат Ирыстонӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Кричащий мальчик, зӕгъгӕ, цыртдзӕвӕн Сан-Маринойы кӕй фӕзындис 2006 азы. Скульпторы сразӕнгард кодта, амынӕты чи уыди, уыдонӕй иуы къам. Уӕд къам ӕгас интернетыл ӕртахти. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард цыппар адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Къадаты Майрӕм, Анушаван Абрамянц, Дидарты Тамерлан ӕмӕ Абайты Аслан. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 224 адӕймаджы, Хуссарӕй та 19. 16 азмӕ тӕрхонгонд Техты Вадим куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй ныр ис йӕ хӕдзары. Раздӕр хъусын кӕнын кодтам, ахӕстонӕй йӕ кӕй суӕгъд кодтой, Украинӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон кампанийы сконды кӕй ацыдис, уый тыххӕй. Телеграм-каналтӕ куыд хъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй нӕлгоймаг уым ӕфсӕддонты хсӕн хӕлиу кодта наркотиктӕ. Фӕлӕ азырдӕг кӕй фӕци уым, уый тыххӕй йын ныххатыр кодтой йӕ фыдракӕндтӕ. Йӕ амӕттаджы Гӕджиты Регинӕйы хӕстӕджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй уый фӕдыл бахъаст кӕндзысты прокуратурӕмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уый 2019 азы ӕгъатырӕй кӕй амардта йӕ раздӕры ус Гӕджиты Регинӕйы. Ӕрбацыд йӕм куыстмӕ ӕмӕ йӕ 15 хаттӕй фылдӕр ныццавта кардӕй. Уыцы рӕстӕджы йын дыууӕ адӕймаджы амарынмӕ кӕй хъавыдис, уый тыххӕй уыди хӕдзарон арест. Стӕрхон ын кодтой 16 азы арвитын карз уагӕвӕрд колонийы. Уӕрӕсейы футболон цӕдис та клуб «Алания» ӕртыккаг хатт нӕ радта Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы архайынӕн лицензи. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы нӕй стадион. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг знон йӕ пресс-конференцийы рӕстӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ дары, футболисттӕ кӕй сты патриоттӕ ӕмӕ клубы кӕй хъаздзысты ӕнӕ перспективӕтӕй. Чи зоны, ӕмӕ афтӕ уыдзӕни, фӕлӕ ивгъуыд сезоны фӕстӕ премьер-лигӕйы клубтӕм Алани ацыдис цыппар футболисты. Уымӕй уӕлдай ма пресс-конференцийы рӕстӕг Меняйло радон хатт фӕнысан кодта, йӕ бон кӕй у Мӕскуыйы бацӕуын цыфӕнды кабинетмӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы райдианӕй фадынӕг кӕм рабӕрӕг ис, уыдоны нымӕц у 19. Фӕлӕ низ уӕззау формӕйы никӕмӕ ацыдис. Рабӕрӕг ӕй кодтой республикӕйы ӕртӕ рӕвдауӕндоны ӕмӕ дыууӕ скъолайы. Абон Кировы районы ӕрцыдис ӕвирхъау фӕндаггон фыдбылыз. Фӕмарди дзы цыппар адӕймаджы, се хсӕн дыууӕ сывӕллоны, ноджы цыппар адӕймагӕн, се хсӕн дыууӕ сывӕллоны, уыдонӕн дӕр бахъыгдард се нӕниздзинад. Машинӕтӕй иуы цы адӕймаг ӕмӕ сывӕллон бадтысты, стӕй иннӕ машинӕйы иу пассажир фӕмардысты аварийы бынатыл. Иу сывӕллон та ма амардис рынчындонмӕ цӕугӕйӕ. Иу ӕвирхъау цау та ма ӕрцыдис Дзӕуджыхъӕуы. Нӕлгоймаг йӕ усимӕ фӕхыл и ӕмӕ уый фӕстӕ йӕхи фехста машинӕйы бадгӕйӕ. Нӕлгоймаг бадт пассажиры бынатыл, йӕ цуры та бадти сылгоймаг. Машинӕ лӕууыдис ОЗТ-йы цур цы хсӕнадон транспорт ӕрлӕууӕн ис, уым. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕн ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!